Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tshwj xeeb yog peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv rov los tham me ntsuj me ntsis ntawm tij laug Rhawv Lauj lub neej. Yog hais tias kuv tham qhov twg ho tsis yog los thov tus tij laug Yeeb Tsim Lauj los yog Rhawv Lauj zam lub txim pub rau kuv thiab. Tij laug Yeeb Tsim Lauj, hnub no kuv yuav lug tham no kuj tsis muaj lus dab tsi thiab, tab sis kuv hais rau koj, koj hnub nyoog twb muaj 40 xyoo 40 ntau xyoo lawm. Kuv xav hais tias koj rov qab mus tos koj poj niam, coj koj me tub me nyuam lug hlub koj los nrog koj nyob tej thaum ntshe nws yuav zoo dua. Kuv tham no yog kuv tham raws ntawm kuv tus kheej, kuv tham raws li ntawm kuv xav xwb na tij laug na. Yog hais tias kuv hais qhov twg tsis yog los thov koj ua tij laug koj zam lub txim pub rau kuv. Koj coj koj poj niam me nyuam rov los nrog koj nyob, vim yog hais tias koj hnub nyoog twb dhau 40 xyoo mus lawm. Txawm hais tias koj yuav tus tshiab los nws tsis yuav zoo zoo rau koj, koj yuav tus no los nws tsis yuav zoo zoo rau koj, tiam sis tus no twb yog koj nkauj txhav qaib nraug txhav noog, ces nws twb yog tus zoo tag nrho rau koj lub neej. Tab sis tau 10 lub xyoo dhau mus, koj tau mus ua loj leeb, koj poj niam thiaj li mus coj tau ib tug hluas nraug los nrog nws nyob thiab muaj tau ib tug me nyuam los tej ntawd twb yog yus tsis txim txiaj yus thiaj mus ua tau li. Tej ntawd yus muab pov laim tseg, yus txhob muab xav, yus xav hais tias muaj yus tej me tub me nyuam, yus coj yus poj niam thiab tej me tub me nyuam los nrog yus nyob, yus tsis xav ntawm yus tus poj niam los yus xav ntawm yus tej me tub me nyuam. Vim yog hais tias yus muab yus tau rau ntawd, yog hais tias yus tsis coj los nrog yus nyob, tej me tub me nyuam pom luag muaj txiv yuav ntshaw ntshaw ib tug tib neeg muaj txiv li luag. Yog li ntawd, koj tos koj poj niam rov los nrog koj nyob, me tub me nyuam rov los nrog koj nyob. Raws li kuv saib yog li ntawd ntshe nws yuav zoo dua rau koj. Yog hais tias koj tseem hluas hnub nyoog muaj li kws 20 xyoo, ces koj yuav li koj hais los yeej tau tiag, tab sis tsam no koj hnub nyoog twb muaj 40 ntau xyoo na, tij laug Rhawv Lauj na. Mas kuv hais rau koj ua tij, tej qho no koj yuav ua zoo xav na tij laug Rhawv na. Koj xav hais tias koj coj koj tub koj nyuam los nrog koj nyob es koj poj niam koj tsis yuav. Tab sis kuv hais li no na tij laug Rhawv na, yog hais tias koj coj koj me tub me nyuam los koj tsis coj koj poj niam los, yog li ntawd nyob nyob koj mus yuav tau ib tug poj niam tom nraud los, ib tsam ho tsis nyiam koj tej me tub me nyuam, koj tus niam laus yus. Yog li thaum ntawd yuav ua rau koj nyuaj siab thiab yuav ua rau koj ntxhov siab heev, thiab yuav ua rau koj xav txog hais tias ua cas ua ntej tsis paub, yog lam paub ces lam yuav tus ua ntej. Txawm hais tias zoo thiab phem los nws yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog no mas. Yog li kuv ua kwv mas kuv thiaj tau tawm tuaj hais cov lus no kom tau xav saib nws puas yuav tsim nyog koj ua li cas los koj kuj ua li ntawd. Vim yog qhov no Mas nws tsis yog leej twg lub neej, nws yog koj lub neej. Tiam sis qhov no mas kuv yuav hais koj kom koj ua zoo xav na tij laug Rhawv Lauj na. Yog hais tias koj tseem hluas koj mus yuav tau ib tug mos mos ab lus ces yeej zoo rau koj kawg nkaus lawm, tab sis koj hnub nyoog twb muaj 40 xyoo rov tog lawm. Mas yog kuv xav hais tias yog koj mus yuav tau ib tug lus, ib tsam koj mus yuav tau tej tus tsis hlub koj tej me nyuam lauj, ib tsam koj mus yuav tau tej tus laus ho ntxhua nyiaj noj tej lauj. Tej ntawd muaj na tij laug Rhawv na. Yog li ntawd, kuv xav zoo mas koj cia li yuav koj poj niam xwb na, mas qhov ntawd mas yog qhov zoo. Txawm hais tias yav tag los nws kuj muaj dhau ib tug hluas nraug lawm thiab los koj txhob muab qhov ntawd xav, koj muab xav rau koj tej me tub me nyuam. Qhov ntawd muab pov laim tseg, qhov ntawd yog yus tsis txwm txiaj yus mus ua loj leeb, luag tej thiab saib tsis taus yus, luag tej thiab tua ntxiag yus poj niam, thiab yus poj niam thiaj li muaj siab rau. Yog hais tias 10 lub xyoo dhau los, yog hais tias koj txwm txiaj koj nyob hauv vaj hauv tsev, tej thaum tej qhov teeb meem ntawd kuv xav tias yeej tsis muaj thiab na. Yog li ntawd kuv thiaj hais li no, qhov no mas koj cia li rov qab yuav koj poj niam, mas yog ntawm kuv tus kheej kuv xav mas tej thaum ua li ntshe nws yuav zoo dua. Vim hais tias koj poj niam thiab neb twb tsis tau sib tham. Yog hais tias sib tham, koj tsis yuav nws, nws tsis yuav koj, yog li ob tug me nyuam koj puas yuav tau mas? Kuv hais na, koj puas yuav coj tau los nrog koj nyob? Qhov no tsis tau na. Txawm hais tias tej me nyuam kam los nrog koj nyob los tej niam yuav tsis kam los nrog koj nyob na. Vim yog 10 lub xyoo dhau los nrhiav noj nrhiav haus rau koj ob tug me nyuam los yog nyob ntawm koj poj niam nrhiav xwb, koj twb nrhiav tsis tau na. Yog li ntawd, qhov zoo mas yog koj cia li yuav koj poj niam, coj koj poj niam me nyuam tub se los nrog koj nyob, qhov ntawd ntshe nws yuav yog ib qhov zoo rau koj na tij laug Rhawv na. Vim yog hais tias kuv xav koj hnub nyoog muaj 40 xyoo lawm, yog hais tias koj mus yuav los koj tsuas yog yuav tau ib tug poj nrauj poj ntsuam xwb, twb yuav tsis tau ib tug hais tias nkauj txhav qaib nraug txhav noog lawm no na. Yog li ntawd, ces rov qab yuav koj poj niam ces kuj ib yam, koj mus yuav lwm tus xwb. Koj mus yuav lwm tus los poj nrauj poj ntsuam ces kuj ib yam koj yuav tus ntawd xwb. Yog li ntawd kuv thiaj los hais li no. Kuv ua kwv kuv hais qhov twg yog tsis yog, qhov twg yog tsis hum koj siab los thov koj zam lub txim pub. Qhov no yog kuv hais raws li kuv lub siab xav xwb, tsis yog hais tias kuv yuav tseev kom koj mus ua li ntawd. Qhov no mas kuv tsuas yog hais ib li lo lus ua li xwb, thiab kuv tsuas yog hais li ntawd koj muab xav seb ua li ntawd puas yuav tau na. Mas nyob li ntawm kuv xav mas tij lo lus no koj yuav tsum muab coj mus xav na, tij laug Rhawv na. Vim yog hais tias koj tsis xav, hnub qab tom ntej koj yuav tau ib tug, nws kuj tsis yuav zoo npaum twg lawm thiab. Nws kuj ib yam koj tus poj niam ntawd lawm xwb, ces koj muab xav lus hais tias yog kuv rov qab yuav kuv poj niam ntawd, ces nws yeej yuav zoo no mas, nws yeej yuav zoo. Thiab tsis tas li ntawd los yus twb tsis poob noj haus, tsis poob nyiaj txiag na. Yog yus poj niam lawm ces yus tsis poob nyiaj txiag, tsis poob noj haus. Yog tias koj yuav tus tshiab ces koj tseem yuav ua ntau tsav ntau yam, ces koj tseem yuav poob ntau yam thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau Hais koj ua li los koj txhob xav li cas rau kuv na tij laug Rhawv na. Vim yog hais tias peb ua neej nyob, peb pum luag muaj noj los peb xav muaj noj li luag, peb pom luag muaj haus los peb xav muaj haus li luag, pom luag muaj nyiaj txiag los peb xav kom muaj nyiaj txiag li luag tej, pom luag ua tau ib yam twg los peb twb xav peb ua tau li luag tej thiab. Tiam sis peb los ua neej nyob, nyias muaj nyias ib txoj moo na, tij laug Rhawv na, nyias muaj nyias ib txoj moo. Tus yuav nyiam nrhiav noj ua nuab ua u los muaj, tus yuav nyiam mus ua dag ua zog los muaj, tus yuav nyiam ua yam hauj lwm hais tias mus ua liaj ua teb, hais tias mus nrhiav noj hav zoov hav tsuag, los yog mus nrhiav qav nrhiav ntsig, tej ntawd na, muaj na. Qhov no tsis yog lam hais na tij laug Rhawv na. Peb ua neej nyob, peb ua npaum twg twb tsis tau zoo na tij laug Rhawv na. Peb ua zoo npaum twg los twb tsis tau zoo. Yog hais tias peb tseem xyaum phem ces tseem haj yam ua tag phem thiab. Yog li ntawd, qhov no peb ua neej nyob, leej twg los yeej muaj txoj kev txhaum. Hais tag nrho leej twg yeej muaj txoj kev txhaum. Tab sis koj txhaum, koj yeej paub tias koj txhaum, koj txhaum tag, koj rov qab sawv los ua neej, koj rov qab xyaum dua tshiab qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo, muab pov laim tseg, rov qab ua tej yam zoo zoo, rov qab xyaum tej yam yog yog, kev yog cai. Ua li ntawd, ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus nyob sab nraud luag pom los luag ntsia tau hais tias tus ntawd lub neej yeej hloov pauv lawm tiag tiag li na tij laug Rhawv na. Yog li ntawd, nyob ntawm kuv tus kheej, nyob ntawm kuv xav, mas yog koj yuav koj poj niam, koj xyaum los zoo tiag tiag, mas ntshe koj lub neej ntshe yuav muaj ntau tus txhawb nqa koj na tij laug Rhawv na. Vim hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws, peb tseem tos qhov ntsoov seb koj lub neej puas yuav zoo tiag tiag los yog koj lam hais lus dag ntsuav los yog koj lam ua zoo ib pliag ntawd rau peb saib hais tias peb paub hais tias koj coj los zoo lawm. Hais tseeb hlo tij laug Yeeb Tsim los yog tij laug Rhawv, ib tug tib neeg coj zoo na, mas thaum twg twb zoo xwb, ua dab tsi twb zoo xwb, yuav ua yam twg los ua zoo xwb, ua dab tsi los xyaum ua kuas zoo li xwb. Ua li ntawd na, ua li ntawd mas mus rau lub neej tom ntej thiab yav ntuj qub qab mas thiaj li tsis muaj ib qhov phem ntau na, thiaj li muaj qhov zoo ntau xwb. Ho yog hais tias ua dog ua dig xyaum ua lus ua li, ua li ntawd ces nws yuav puas tsuaj lub neej na, puas tsuaj lub neej na. Nyob li hnub no kuv los tham me ntsuj me ntsis li no xwb, koj tus ua tij laug Rhawv koj tau pom daim video kuv tso no los thov koj zam lub txim pub thiab. Kuv tsuas los tham qhia koj li xwb, yog qhov twg tsis yog los thov koj zam lub txim pub rau kuv na. Thiab thov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab txhawb nqa kuv na. Muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws na.